Representa te CDST de Polinesia. Un aplauso para todos ellos. ¡Bravo! ¡Bravo! Está grabando. Esta ha sido la participación de Te Here Polinesia de la